Apa hukum Pak Ustaz kita salat jenazah orang munafik? Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat At-Taubah ayat 84. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun. Artinya, janganlah kamu sekali-kali menyembahyangkan atau salatkan jenazah orang yang mati di antara mereka. Dan janganlah kamu berdiri mendoakan di kuburnya. Sesungguhnya mereka telah kafir kepada Allah dan Rasulnya dan mereka mati dalam keadaan fasik. Ustaz jelaskan sedikit. Memang betul. Ayat 84 surat At-Taubah melarang Nabi juga umat Islam daripada salatkan jenazah orang munafik. Ini ayat. Bagus juga kalau kita tahu apa sebab ayat ini turun. Sebab ayat ini turun karena Nabi salatkan jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua orang munafik Madinah. Ketua orang munafik Madinah namanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia memeluk Islam tapi pura-pura di luar saja. Tapi dalam hatinya sangat benci dengan Nabi Muhammad dan agama Islam. Pada hari dia mati, Abdullah bin Ubay, anaknya yang juga bernama Abdullah bin Ubay bin Salul, itu anak ketua orang munafik ini, datang pada Nabi. Minta pada Nabi gamis, pakaian Nabi, untuk dijadikan kafan bagi Abdullah bin Ubay bin Salul bapaknya. Nabi SAW walaupun tahu Abdullah bin Ubay itu ketua munafik, Nabi bagi juga gamisnya, bajunya, untuk jadikan kain kafan. Ketua orang munafik. Selain itu, Abdullah juga minta Nabi supaya salatkan jenazah bapaknya. Ringkasnya, kedua-dua Nabi lakukan. Ketika Nabi akan melakukan salat jenazah, Umar ibn Khattab menarik baju Nabi dengan maksud, "Ya Rasulullah, dia akan memusuhi Islam. Mengapa Tuhan salat?" Jawaban Nabi, "Aku diberi oleh Allah pilihan. Sama ada minta ampun untuknya atau tidak minta ampun." Lalu Nabi pun sallallahu alaihi wasallam, pendek cerita, salat. Sempena salat Nabi itulah setelah selesai turun ayat tadi. Jangan kamu salat orang-orang yang mati dari kalangan mereka. Maksudnya dari kalangan orang-orang munafik. Bukan non-Muslim ya. Di kalangan orang-orang munafik yang nampaknya macam orang Islam, tapi dalam hati memusuhi Islam. Kalau ditanya macam mana Pak Ustaz Umar ibn Khattab dapat pengetahuan tak boleh, padahal ayat melarang itu belum turun. Ada yang mengatakan itu adalah firasat imaniyah, firasat Umar ibn Khattab. Ada yang mengatakan Umar ibn Khattab mendapat ilham, bukan wahyu, ilham. Rupanya banyak sebenarnya
ilham daripada Umar bin Khattab, sempena tersebut turunnya ayat. Banyak, bukan ini saja. Begitu hebatnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Cuma yang ingin Ustaz jelaskan di sini, bila kita belajar buku akidah 1, bahagian akhir, Ustaz ada sebut. Kufur ada 5 jenis. Satu di antara 5 jenis kufur namanya kufur nifaq. Kufur nifaq. Munafik tapi membawa kafir keluar dari Islam. Tetapi kita kena ingat, ulama akidah kata nifaq atau munafik terbagi 2. Ada munafik i'tiqadi, ada munafik amali. Munafik i'tiqadi ini bila dia sendiri yang sebut, Nabi Muhammad bukan Rasul. Aku tak percaya akan adanya hari kiamat. Tuhan itu ada anak. Kalau dia sampai sebut itu, maknanya dia kafir i'tiqadi, keluar dari Islam dan murtad. Kafir atau munafik i'tiqadi ini yang dimaksudkan oleh ayat. Jangan kamu salatkan jenazah orang-orang yang kafir walaupun dia mengaku dirinya Islam. Bukan munafik amali. Apa contoh munafik amali, Pak Ustaz? Nabi bersabda, ayatul munafiqi salasun. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap suka bohong. Bila berjanji suka mungkir. Bila diberi amanah dia khianat. Ini namanya munafik amali. Munafik amali, bohong bila bercakap, mungkir bila berjanji, khianat bila diberi amanah, itu munafik amali, tidaklah sampai membuat orang jadi keluar dari Islam. Nah, terhadap munafik amali dibolehkan untuk kita salat. Tentang hukumnya nanti di sisi Allah, mentang-mentang jadi penguasa, berjanji macam-macam dalam manifesto sebelum diangkat menjadi menteri, sudah menjadi menteri, terlibat dengan rasuah, duit rakyat, itu munafik. Itu munafik amali. Tak mengapa salat jenazahnya. Ini ringkasan dari jawaban Ustaz. Betulkah Pak Ustaz, kita dilarang salat jenazah orang munafik? Betul. Tapi kita kena faham munafik ada 2 jenis. Ada munafik akidah atau munafik i'tiqadi. Seperti yang kita sebutkan tadi. Keluar dari mulutnya tak percaya pada Nabi Muhammad, tak percaya pada Al-Quran, tak percaya pada hari berbangkit. Itu dah keluar dari Islam. Itu sebab namanya munafik i'tiqadi. Adapun munafik amali, Allahu Akbar, bila munafik amali ini dilarang salat, barangkali majoriti dari kalangan umat Islam yang tak boleh disalatkan. Sebab berapa banyak yang tidak salat, berapa banyak yang mungkir janji, berapa banyak yang rasuah, berapa banyak yang durhaka pada mak bapak, berapa banyak yang pandai berfitnah. Semua itu adalah sifat-sifat orang munafik. Cuma itu dipanggil munafik amali. Munafik amali tidaklah membuat seseorang itu jadi keluar dari Islam. Jenazah mereka boleh untuk disalatkan. Baik, pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, apa hukum bila kita gunakan lembu sumbangan dari pihak-pihak tertentu untuk akikah anak kita? Boleh atau tidak? Hadirin dan hadirat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lakukan akikah
untuk dua cucunya, Hasan dan Husain. Hasan 1 ekor kibash, kambing. Husain 1 ekor kambing. Karena Sayyidina Ali hidupnya miskin. Tak mengapa. Sebab itu keluarga yang support. Atuknya Nabi Muhammad itu datuk dari Hasan dan Husain. Tapi bila sumbangan dari pihak-pihak tertentu, dari NGO ke dari parti-parti tertentu, lalu kita gunakan pula untuk akikah cucu atau anak kita, tak boleh. Dia hanya bernilai sedekah saja. Dia tidak memenuhi makna akikah. Sebab ada 7 adab-adab kita bila dapat baby. Pertama sekali ucap tahniah terhadap kehadiran baby, ucap selamat. Yang kedua, azankan telinga kanan, qamatkan telinga kiri. Yang ketiga, beri dia nama dengan nama yang baik. Yang keempat, tahnik, belah mulut dengan korma. Apalagi yang kelima, tasmiyah, maaf. Yang kelima, hendaklah cukur rambutnya sampai botak. Yang keenam, khatan, khasnya untuk laki-laki. Untuk wanita, hukumnya hanya sunat. Dan yang ketujuh, akikah. Sila baca dalam buku Ustaz yang Ustaz tulis, iaitu dalam buku pendinding. Lengkap ke-7 adab-adab ketika mendapat bayi. Okey. Adapun pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, apakah itu salat al-battah? Saya digalakkan oleh grup supaya melakukan salat al-battah. Salat al-battah ini dikatakan adalah salat yang dilakukan pada sepertiga akhir malam, yang faedahnya kononnya Allah SWT akan ampun segala dosanya. Hadirin dan hadirat, minta maaf. Ustaz sendiri setelah belajar secara formal dari Universiti Islam, 4 Universiti Islam, tak pernah jumpa adanya hadis sahih dari Nabi yang menggalakkan salat sunat al-battah. Al-battah maknanya qat'i, pasti akan mendapat ampunan daripada Allah. Tak pernah jumpa. Dan dalam kitab-kitab yang sahih tak pernah ada yang namanya salatul battah. Sebabnya dalam buku Ustaz, himpunan salat-salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak tertera tentang salat al-battah. Yang datang dari Nabi, salat tahajud, salat witir, itu yang paling utama. Boleh 2, boleh 4, boleh 6. Witir juga boleh 3, boleh 1, boleh 5, boleh 7, boleh 9. Itu confirm datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diikuti dengan doa. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu berfirman, tidak ada seorang pun ketika ini memohon hajat kepadaku, kecuali aku kabulkan hajat-hajatnya. Dan tak seorang pun ketika ini memohon ampun kepadaku, kecuali aku ampunkan dosa-dosanya. Bagi Ustaz, cukup yang ini saja. Tak payahlah buat salat al-battah yang tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beramallah sesuatu yang sudah kita yakini datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pak Ustaz, saya dengar satu video yang menggalakkan supaya kita apabila sudah sampai zaman di padang-padang pasir tumbuh tumbuh-tumbuhan menghijau, maka banyak-banyaklah membaca, memanggil nama Allah, ya Allah, 100 kali sambil merintih.
Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Qahar, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Kita sebut dengan merintih, masing-masing dibaca 100 kali. Niscaya kita akan mendapat kebaikan dan keselamatan. Hadirin dan hadirat, zikir-zikir dengan bilangan tersebut dan nama-nama Allah tertentu dibaca sebanyak 100 kali. Setiap nama Allah tidak datang secara khusus dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi sampai melibatkan Allah akan kuatkan iman kita. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan kuatkan iman kita. Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kita semua tahu ini salah satu syarat agar amal kita diterima oleh Allah. Selain pelakunya Muslim, yang kedua, pelakunya mesti ikhlas lillahi ta'ala. Betul. Yang ketiga, mutaba'atun Nabi. Ikut cara Nabi. Dan ikut cara Nabi itu pula ada 6. Dari sudut jenis, dari sudut sebab, dari sudut timing, masa, dari sudut bilangan, dari sudut kaifiat. Nabi yang tetapkan. Siapa yang katakan 100 kali, 100 kali? Itu hak Nabi yang menentukan. Jenis zikir yang macam mana, Nabi yang tetapkan. Ustaz tidak kata tak boleh. Sebab zikir, dia ada 2 jenis. Zikir am dan zikir khas. Salat 5 waktu. Setelah itu kita zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu jenis zikir. Bilangannya 33, datang dari Nabi. Tawaf mengitari Kaabah 7 pusingan, datang dari Nabi. Melontar jamarat 7 batu, sebesar mana batu itu, datang dari Nabi. Itu hak Nabi, bukan hak ulama. Sampai mengatakan pula bila diulang zikir-zikir jenis itu masing-masing 100 kali akan kuat imannya. Siapa yang sebut ini? Semua itu perkara gaib yang hanya tahu hanya Allah dan Rasul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi apa yang Ustaz sebut dalam 1-2 hari yang lalu. Apa dia Pak Ustaz? Kita minta kepada Allah agar Allah penuhi janji yang Allah telah janjikan melalui Rasul. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. Ya Allah, berilah kami ganjaran sebagaimana yang Engkau telah janjikan melalui Rasul-Mu. Rasul berjanji, siapa rajin hadir majlis ilmu, Allah permudahkan jalannya menuju ke syurga ketika meninti siratal mustaqim. Allah yang sebut dalam Al-Quran, kalau ingin mengharap ganjaran pahala dari Allah terhadap amal baik yang kamu lakukan, khasnya ibadat, kamu mesti ikut cara Nabi. Al-Kahfi ayat 110. Allah janji dalam ayat 2 dari surat At-Talaq yang kita panggil dengan ayat 1000 dinar, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib.
siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri solution, Allah akan beri way out terhadap apa saja masalah yang dia hadapi, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tidak sangka-sangka. Ini buku yang Ustaz tulis, Kunci Rezeki. Macam mana supaya murah rezeki? Ada 10 cara supaya murah rezeki. Ustaz tulis dalam buku kecil ini, Kunci Murah Rezeki. Berdasarkan Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak sebut, ya Allah, berilah kami ganjaran sebagaimana yang telah Engkau janjikan berdasarkan mulut Kiai Anu, berdasarkan mulut Habib Anu, berdasarkan mulut si Anu. No. Ala rusulik. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, kalau ada hantaran WhatsApp ke Telegram ke atau apa saja, anjuran supaya amalkan sesuatu wirid ke ini ke itu ke ini ke itu ke ini ke itu ke, tanpa membawa dalil, tolong abaikan saja. Jangan share pada orang lain. Tapi kalau sekedar untuk konfirmasi, tanya Ustaz, boleh. Seperti pertanyaan tadi. Bolehkah Pak Ustaz? Dan izinkan Ustaz untuk menjelaskan apa yang Ustaz tahu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya.